Fáilte mhór romh ag an scoil, Seo Naíscoil agus Bunscoil Bheanna Boirche suite ag grí lár na Bheanna Boirche an seo ag Contae Dúin. In sa scoil seo chuirmuid an-bhéim ar scoil na TFC. Bíonn an TFC fitte fuite fud fad an curriculum, fud fad na scoile. Bhí Rang sé seacht I gáil an app nua seo nó an as nua seo Baile na mata inniu is as iontach I an as seo tá sé tarfach, tá sé saltwair, tá sé idir grilla go tinna páistí ag fólam ar gáid atá ag fórsin do gach flaiste tá mar jabal de dheanú le chéile mar Rang agus an sin tá na páistí jabal de dheanú go neaspla ar na iPadna agus ar na riomhrí má him go bhfuil an as seo dí mar go bhfuil aspa asna an faoi láthair do nGaeilge bí muidir nu usáid bogairí Merle an tamar fad fa henne rudi ó híh an Mhatamaitice agus tá sé ceart go an cin ceappa chéanana an modulation wata but bíon Jackreachtaí a gcónaí a gine ó híh an teanga de. Tá an ahas orm feicáil go bhfuil lehéid de Baile na mata ag teacht amach inis agus go bhfuil acmhainn mhaid de ard caide an tríomh an nGaeilge a ligean Dúin con cappa Mhatamaiticúla a daingú inar bláistí tríomh an nGaeilge rud atá cótáhachtach sin sa Seo Naíscoil. Tá sé ionta táhata go mé as mar seo an don na pláistí agus go mé muidir cur le háisina na cosúla seo so dóigh go bhfuil na háisina cearta an don na pláistí I gach level. Ní amháin do Rang sé seach de gáil na cadan agus na cidan, but den na rangana ar flád ón bhancéim. Caithí mé ra tá muid ionta sásta go deá leis an acmhainn seo. Tá sé go héonach go bhfuil a lehéid ar fáil in nGaeilge má híam go gurí an acmhainn seo go mór le Taitníonn na Gaeilge agus tá muid ionta sásta leis.